إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: نظر الله امرأ سمع مقالتي فوعاها فأداها كما سمعها، فرب مبلغ أو وعاها من سامع. Rasulullah SAW bersabda, semoga Allah memberikan cahaya pada wajah seseorang yang mendengarkan percakapan aku dan hadis Rasulullah, lalu memahaminya dan menyampaikan kepada orang lain sebagaimana ia mendengar. Terkadang yang mendengar lebih memahami daripada yang menyampaikan. Hari ini kita mendengarkan beberapa hadis Rasulullah SAW dan berazam untuk memahami dan berusaha untuk menyampaikan kepada keluarga untuk mendapatkan keberkatan doa Rasulullah agar supaya wajah kita diberi cahaya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala nanti di hari kiamat, di mana pada hari kiamat nanti hanya ada dua wajah. Yang pertama wajah bercahaya, yang kedua wajah yang gelap. Wujuhun yawma'idin nadhirah ila rabbiha nadhirah. Wajah yang di hari kiamat itu bercahaya, melihat kepada Tuhannya. Semoga Allah mendorongkan kita dalam golongan para orang yang diberi cahaya pada waktu nanti di hari kiamat. Amin Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bab ta'zim hurmatil muslimin wa yaqrabu bihim wa syafaqati 'alaihim wa rahmatihim. Mengagungkan kehormatan kaum muslimin dan merayakan hak-hak mereka serta kasih sayang dan belas kasihan kepada mereka. Al-Hadits Al-Ain 27. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: قدم ناس من الأعراب على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم فقالوا: أتقبلون صبيانكم؟ فقالوا: نعم. قالوا: لا إنا والله ما نقبل. فقال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم: أوهمكم أن كان الله نزع منكم الرحمة. Muttafaq alaih. Dari Aisyah radhiyallahu anha katanya, ada beberapa orang dari kalangan Arab pedalaman datang kepada Rasulullah SAW dan mereka berkata, adakah tuan suka mencium anak tuan? Ya Rasulullah SAW menjawab, ya. Mereka berkata, tapi kita semua ini demi Allah tidak pernah mencium anak itu. Kemudian Rasulullah SAW bersabda, adakah saya dapat mencegah sekiranya Allah telah mencabut sifat belas kasihan itu dari hati muslim? Muttafaq. Al-Hadits 228. وعن جرير بن عبد الله رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من لا يرحم الناس لا يرحمه الله. متفق عليه. Dari Jarir bin Abdullah radhiyallahu anhu katanya, Rasulullah SAW bersabda, barang siapa yang tidak menaruh belas kasihan kepada sesama manusia, maka Allah juga tidak menaruh belas kasihan padanya. Muttafaq alaih. Nah, dua hadis yang dibaca sebentar tadi memperbahaskan tentang belas kasihan dan rahmat. Belas kasihan dan rahmat bahagian daripada sifat Allah Subhanahu wa Ta'ala, Ar-Rahman dan juga Ar-Rahim. Dalam hadis qudsi, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, mengatakan kepada Ar-Rahim, Ayyatuhar Rahim,
wahai rahim, aku ciptakan kamu daripada namaku, yakni Ar-Rahman dan juga Ar-Rahim. Siapa orang yang menyambung kamu, aku sambung dia. Siapa orang yang putuskan kamu, aku putuskan dia. Daripada Rahman dan Rahim diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sifat belas kasihan, sehingga di dalam hadis Rasulullah SAW dijelaskan tentang rahmatnya Allah. Katanya, inna lillahi mi'atu rahmah, sesungguhnya Allah punya 100 rahmat. Satu diturunkan ke atas muka bumi, 99 disifat untuk diberikan oleh Allah kepada penghuni surga nanti. Satu yang diturunkan di atas muka bumi daripada rahmatnya Allah, terjadilah kasih sayang antara makhluk, baik itu antara pasangan dengan pasangan, orang tua dengan anak, hatta binatang kepada anak-anaknya. Yang kalau kita melihat ada makhluk yang akan mengganggu kepada anak binatang, maka induknya akan datang untuk melindungi anaknya. Ayam itu kalau telurnya menetas dan kemudian dia buka sayapnya untuk jaga anaknya daripada hujan, walaupun dirinya kena, itu bahagian daripada rahmat yang kita nampak pada binatang, serpihan kecil daripada rahmat yang Allah Subhanahu wa Ta'ala turunkan ke atas muka bumi. Oleh sebab itu, jika pada binatang ada belas kasihan dan rahmat, kalau manusia tidak punya rahmat, maka tidak akan dirahmati oleh Allah. Man la yarham la yurham. Siapa yang tak punya belas kasihan tak akan dapat belas kasihan. Mafhumnya, orang yang punya belas kasihan dia akan dikasihani. Ar-Rahimuna yarhamuhumur Rahman tabaraka wa ta'ala yarhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama'. Orang-orang yang mengasihi akan dikasihi oleh yang Maha Pengasih. Sejauh mana kita mengasihi, sejauh itulah kita akan mendapat kasih daripada yang Maha Pengasih. Kasihi semua yang ada di bumi, manusia, binatang, apapun juga, maka yang ada di langit akan mengasihi kepada kamu. Disebutkan antara belas kasihan ini kepada binatang, di mana Rasulullah SAW menceritakan tentang seorang yang dahulunya hidup zaman Bani Israel, hidupnya dalam keadaan melakukan banyak dosa. Yang pertama seorang pelacur, yang kedua seorang lelaki yang suka berbuat maksiat. Hanya satu hari seorang pelacur ini dalam keadaan haus dan mendapati satu perigi yang airnya itu agak cetek, agak di bawah, sehingga dia turun ke bawah dan perigi itu dangkal ke bawah. Dan pelacur datang turun ke bawah dan minum. Sampai di atas nampak seekor anjing yang kehausan. Maka dia pun kasihan dengan anjing kehausan, turun balik dan bawa anjing itu air, dipikir dengan kasut, ditempatkan dengan kasut, dan ini dipikir untuk dibawa ke atas, untuk diberikan minuman kepada seekor anjing. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala ampunkan dosanya, dimasukkan surga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sebab belas kasihan kepada seekor binatang yang dia makhluk Allah, yang juga mendapatkan rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga perempuan tadi karena belas kasihannya kepada binatang mendapat belas kasihan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Belas kasihan perempuan itu hanya bagi minum, belas kasihan Allah ampun, belas kasihan Allah masuk surga. Mana boleh dibandingkan belas kasihan Allah kepada kita dengan belas kasihan kita kepada mana-mana makhluk. Tentunya balasan belas kasihan dari Allah jauh lebih besar. Oleh sebab itu, siapa yang mahu rahmat dari Allah, rahmat makhluk Allah. Yang mahu belas kasihan dari Allah, kasihani semua makhluk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sejauh mana kita mengasihi pada makhluk Allah, sejauh itu dan lebih akan diberikan oleh Allah kasih sayang juga. Sebaliknya, ada seorang perempuan
punya seekor kucing, diikat tidak diberi makan, perempuan itu ahli ibadah, kata Nabi dia di neraka. Apa sebabnya? Tak punya rahmat. Dia salat ya, tapi tak ada belas kasihan pada makhluknya Allah. Dia ibadah ya, tapi tak punya belas kasihan kepada makhluknya Allah. Tengok perbezaan antara keduanya. Yang satu beribadah tapi tak punya rahmat, tak dapat pengampunan atau dia dihukum oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang satu dosa, melakukan maksiat, tapi ada belas kasihan kepada seekor anjing, diampunkan oleh dikasih oleh Allah Subhanahu wa taala. Demikian sikap kita kepada makhluk Allah dengan belas kasihan akan mendapatkan balasan dari Allah dengan rahmat dan belas kasihan dari Allah Subhanahu wa taala. Dalam hadis ini dicontohkan tentang seorang golongan Badui yang datang kepada Rasulullah SAW. Badui yang dimaksudkan adalah orang-orang yang datang daripada pedalaman. Mereka punya budaya tersendiri. Di antara budaya mereka adalah mereka terdidik dengan sikap yang keras. Artinya menangis itu tanda kelemahan. Jadi mereka malu kalau menangis. So apapun musibah, apapun masalah, ada mereka menangis. So mereka akan lawan itu perasaan emosi itu, menangis itu tidak menangis. Termasuk menunjukkan belas kasihan kepada anak dengan mencium atau bergurau. Nah itu pun juga macam memanjurkan kepada anak, akan menunjukkan anak itu tak kukuh gagah sebagai laki-laki. Maka ketika Badui itu datang melihat Rasulullah SAW mencium cucunya Hasan dan Husain, maka dia takjub, kita tak ada cuma anak kita punya aib, karena akan menyebabkan anak itu jadi macam manjur, tak jadi laki-laki yang gagah, tak jadi laki-laki yang kuat, karena dimanjurkan dengan dicium. Dakwahannya seperti itu, budayanya seperti itu. Maka dia mengatakan, aku dulu sebagai nenek, dengan ada hayran, kamu cium ke anak-anak kecil, kamu cucu-cucu, apa anak kecil ini. Susunah kata membuat kita mengatakan, ya, kami menciumnya. Kalau darinya wallahi ma yuqabbil. Nah, kita tak ada cium. Dalam riwayat yang lain, saya ada 10 anak, satu tak ada yang saya cium. Hendak kata kita Rasulullah, apa yang boleh aku buat kalau Allah sudah mencabut rasa belas kasihan dalam hati kamu? Maknanya yang memberitahukan tak ada kebaikan yang boleh layak diberi kepada orang kalau dia tak punya belas kasihan kepada orang lain. Ada kita punya tunjuk ajar daripada baginda Rasulullah SAW bagaimana memiliki belas kasihan pada orang. Ada pernah dalam suatu peristiwa baginda Rasulullah SAW dalam suatu peperangan, ada seorang ibu itu yang kehilangan anak kecilnya dalam situasi perang. Si ibu jadi risau, anaknya akan pergi kemana, adakah masuk ke dalam perang, masih kecil anaknya, khawatir perkara buruk terjadi kepada si anak yang tak sedar bermain terlalu jauh, menyadari kalau dia jauh daripada ibunya, sehingga ibu mencari anak, anak pun mencari ibu. Ketika saling bertatap mata satu dengan yang lain daripada tempat yang berjauhan, maka masing-masing saling menuju kepada yang lain. Maka si anak itu pergi kepada ibunya, ibu pun angkat dan dekat anak itu sekuat dekatnya. Kejadian ini disaksikan oleh Rasulullah SAW. Katanya, adakah kamu berpikir si ibu itu akan campakkan anaknya ke dalam api, akan seksual anaknya? Katanya tidak mungkin ya Rasulullah. Kejadian yang menarik kita punya emosi. Mana orang kehilangan anak terus jumpa ibu itu berdekat dengan sekuat-kuatnya itu anak. Kata baginda Rasulullah, Allah lebih rahmati kepada hambanya lebih daripada ibu itu kepada anaknya. Yani rahmat Allah Subhanahu wa taala kepada hamba
lebih daripada kasih sayang mana-mana manusia kepada yang lainnya, termasuk kasih sayang ibu kepada anak. Oleh sebab itu kita diminta untuk meminta rahmat daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah mengusul rahmat dan menjadikan lahdi biha qalbi. Dalam hadis Rasulullah SAW, ya Allah, aku mohon kepada Engkau rahmat, dan dengan rahmatmu Kau beri hidayah kepada hati aku, Kau beri cahaya berdua aku, cahaya perkuburan aku. Dengan rahmat kita akan mendapatkan segala-gala yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan pemberian yang paling agung diberi oleh Allah akan rahmat kepada manusia adalah masuk surga dengan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan la yadkhulul jannata ahadun bi amalihi. Kata baginda Rasulullah, tak ada orang masuk surga dengan amalnya. Kata sahabat, engkau pun begitu wahai Rasulullah. Katanya, aku pun begitu. Illa an yatahammadani Allahu bi rahmatih. Hanya saja Allah sudah mendahulukan rahmatnya kepada aku untuk masuk surga. Artinya, orang masuk surga dengan rahmat Allah. Lalu kita beramal untuk apa? Karena kita beramal untuk surga, kita beramal untuk mohon rahmat Allah. Yang sehingga rahmat Allah itulah yang memasukkan kita ke dalam surga. Apa sebab? Sebab amal kita belum mencukupi untuk melayakkan kita masuk dalam surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kalau kita kerja dengan satu syarikat, kita punya kerja tak perform, tapi syarikat masih berada juga kepada kita. Itu ihsan daripada syarikat. Kita tak perform. Kita dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam ibadahnya, apa yang kita lakukan ibadah manfaatnya kembali kepada diri kita sendiri. Olehana tak ada seorang yang masuk surga dengan amalnya kecuali dengan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh sebab itu kita diminta untuk mohon rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk mendapat belas kasihan di dunia, di barzakh, di akhirat, dan juga masuk surga dengan rahmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Batuli itu mengatakan, aku tak pernah syum anak-anak. Dalam riwayat yang lain, aku 10 orang anak tak syum. Kata baginda Rasulullah, apa aku boleh buat kalau Allah sudah mencabut daripada hati kamu belas kasihan? Maknanya tak ada baiknya orang yang tak punya belas kasihan. Belas kasihan atau rahmat ini ditujukan kepada semua makhluknya Allah, terutama keluarga. Dalam hadis ini dicontohkan rahmat kepada anak. Rahmat kepada anak diterjemahkan dengan beberapa terjemahan. Yang pertama, mencium seperti dalam hadis ini. Yang kedua, bermain dengan anak atau cucu. Yang ketiga, mendidik dan mengajar kepada mereka. Itu juga bahagian daripada rahmat. Jadi rahmat bukan hanya memberi hadiah untuk anak atau cucu. Oh, kasihan kita punya cucu belum ada kereta mainan, suruh kereta rumah. Boleh menghadiahkan sebagai tanda belas dan silakan saja. Mencium bahagia daripada rahmat, beri hadiah kepada baginda Rasulullah SAW. Siapa orang yang lebih sibuk daripada Nabi? Tidak ada. Beliau super sibuk. Tapi ada masa untuk menunjukkan rahmatnya kepada cucunya dengan benar. Katanya dalam riwayat menyatakan baginda Rasulullah berangkat. Kemudian Hasan naik di belakang dari musim di halaman rumahnya itu. Zaman kita sekarang ada orang mengatakan tak ada masa nak bersama dengan anak. Pagi kerja balik, esok kerja balik. Suami sibuk, tak ada masa tuan. Rasulullah suka sibuk ada masa. Masih boleh bermain macam berbulan dengan Hasan bin Ali naik belakang Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Dianggap bukan budak macam itu. Kemudian kata Anas bin Malik melihat kepada keadaan seperti itu, takjub Anas bin Malik. Ada masa Nabi itu bermain dengan cucunya. Katanya, nikmal perempuan kira Hasan. Dan Hasan tunggangan perempuan adalah tunggangan
kamu, kata Rasulullah SAW. Ada orang yang lebih baik daripada beliau. Kata Anas mengatakan kepada Hasan, kata baginda Rasulullah mengatakan kepada Anas, wa ni'mal rakibu huwa ya Anas. Dan sebaik-baik penunggang adalah dia wahai Anas. Dunia boleh dipuji Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Alangkah perlunya kita itu ada masa dengan anak, cucu untuk bermain semata-mata bukan untuk menghibur, tapi untuk menunjukkan belas kasihan dan menjadi kesan kepada anak tentang kasih sayang yang diberi oleh orang tua, oleh atuk atau oleh nenek, yang dia akan menjadi contoh kepada anak itu untuk menjaga anaknya di masa akan datang. Kalau cara didik kita kaku kepada anak-anak, akan didik anaknya dengan cara yang kaku. Bagaimana kita didik kita punya anak, maka itu juga dia akan didik kepada anaknya. Karena dari tidak bagaimana kamu buat, juga kamu akan dibalas. Karena itu ada bahagian daripada mendidik kepada anak. Mencium, bermain, dan yang paling penting adalah mengajar, mendidik. Baginda Rasulullah SAW didatangi oleh Hasan, isbini aja atau saya nak minum. Maka dia ambil Nabi pak susu. Dia katakan Ali di kopinya nak minum susu beliau sendiri berperak susu. Dia katakan kepada putrinya, Fatimah kopinya nak minum layan kopinya. Dia pergi sendiri nak tunggu nak layan bagaimana contoh melayan dan memberikan uang masa bersama dengan anak atau cucu susu diberikan kepada Hasan. Masa ini diberikan kepada Hasan, Muslim datang nak potong kiu, dicegah oleh Nabi SAW, diberikan kepada Hasan dan diberikan kepada Hasan. Kata Siti Fatimah, adakah Hasan kalau disukai bertemu dengan Husain sehingga kau dahulukan Hasan untuk minum? Katanya tidak, tapi dia minta dulu. Tidak diajarkan, dibiarkan. Oke, mengalah dengan adik. Ekor adalah akan berkata begitu, tapi adabnya itu dijaga oleh Nabi SAW. Kami mengajarkan adab kepada anak atau kepada cucu, hatta dalam hal seperti ini beliau sangat berhati dalam mendidik, menampakkan rahmatnya juga dalam bentuk pendidikan dan juga ada yang diajarkan oleh Rasulullah SAW kepada anak dan cucu beliau. Demikian hadis yang pertama mengenai rahmat belas kasihan kepada anak-anak. Ada dalam ketika ada seorang ada bawa dua anak. Kemudian satu anaknya dipangku di atas pangkuannya, dan satu lagi datang, kemudian letakkan di bawah, tidak dipangku. Kata Nabi, kenapa kamu tidak pangku yang kedua? Kamu pangku yang pertama saja, hendaklah kamu adil kepada anak kamu. Kalau nak pangku dua-dua. Kalau nak letak bawah dua-dua. Sampai dalam begitu diperhati oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Tujuannya adalah supaya anak disikapi dengan adil dalam ciuman, dalam hadiah, dalam apapun juga. Sawu baina auladikum fil atiyah. Adillah kamu kepada anak kamu dalam memberikan satu pemberian. Saya kalau boleh memberi lebih kepada anak-anak akan satu hadiah, saya akan beri lebih kepada anak orang tua. Tapi kalau mesti adil, bukan adillah kepada semua. Walaupun perasaan kita tak boleh nanti diri kita sendiri ada kecenderungan kepada salah seorang daripada anak, tapi jangan sekali-kali menampakkan apa yang ada di dalam. Nah, cerita dengan kita punya wife tak apalah, tapi jangan sampai nampak anak perbezaan sikap kita sehingga anak itu akan jelas dan cemburu karena sikap kita yang berbeda. Cukup menjadi pengajaran penting dalam hal ini kisah Nabi Yakub dan juga anak-anaknya, bagaimana kecemburuan timbul daripada anak-anak yang lain karena perhatian Nabi Yakub kepada Nabi Yusuf yang dilihat oleh anak-anak yang lain sebagai tidak adil, walaupun bukan itu yang terjadinya. Maka الحديث 229 وعن ابي هريره رضي الله عنه ان
رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا صلى أحدكم للناس فليخفف فإن فيهم الضعيف والسقيم والكبير، وإذا صلى أحدكم لنفسه فليطول ما شاء. متفق عليه. وفي رواية: وذا الحاجة. يعني Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, jikalau seseorang dari engkau semua bersembahyang menjadi imamnya orang banyak, maka hendaklah meringankannya. Sebab di kalangan para makmum itu ada orang lemah, ada orang sakit, dan ada pula yang berusia tua. Tetapi jikalau bersembahyang sendirian munfarid, maka hendaklah memperpanjangkan salatnya itu sekehendak hatinya. Muttafaq alaih. Dalam riwayat lain disebutkan, di kalangan makmum itu juga ada orang yang mempunyai keperluan dan hendak segera selesainya. Nah, ada hadis adab dalam sholat berjamaah antara imam dengan makmum. Antara imam dengan makmum ada beberapa perkara yang makmum mesti ikut imam dan beberapa perkara yang imam mesti peka dengan keadaan makmum. Apa yang mesti dilakukan oleh makmum bila sholat berjamaah, dia kena ikut imam. Innama ju'ila imam liyu'tamma bihi. Imam dijadikan imam untuk diikuti. Kalau imam takbir ihram, makmum jangan rukuk. Kalau imam rukuk, makmum jangan sujud. Tak boleh mendahului imam atau terlalu jauh membelakangi imam. Imam pergi sujud, makmum masih berdiri. Aku tak tunggu imam dia selesai berkata cukup dulu. Imam jadi imam untuk diikuti. Ini dalam sholat makmum tidak boleh melangkahi imam, tak boleh mendahului, tidak boleh juga terlalu terlambat daripada imam. Melainkan ada sebab-sebab tertentu seperti yang dijelaskan dalam buku Al-Fiqh. Pada masa yang sama, imam kena memerhati keadaan makmum. Karena makmum yang sholat itu ada orang tua, ada orang sakit, ada orang yang masing. So dalam hal ini imam tidak boleh memanjangkan sholatnya dalam sholat berjamaah, karena untuk memberikan ruang kepada makmum dapat fadilah berjamaah, pada masa yang sama tidak mengganggu aktivitas mereka selepas sholat berjamaah yang bekerja, hospital, nak jaga di kedai, sehingga tak terganggu pekerjaan mereka disebabkan oleh kerana lamanya imam dalam membaca surat dalam sholat sehingga mengganggu pekerjaan makmum. Kalau imam baca surat Baqarah pada sholat zuhur, makmum bila pergi kedai lambat masuk pergi pejabat dan makmum akan tidak khusyuk dalam sholat, tengok jam bila nak selesai ini. Pernah berlaku kepada seorang sahabat namanya Mu'adz bin Jabal. Seronok Mu'adz bila jadi imam dan baca Quran yang panjang. Memang sholat yang terbaik itu adalah sholat yang panjang berdirinya. Afdhalus sholat tulul qunut. Sholat terbaik itu adalah yang berdiri lama. Berdiri lama biasa daripada bacaan Quran yang panjang. Tapi dalam sholat berjamaah kita digalakkan untuk sholat yang bacaan yang panjang. Dalam bersendirian silakan hafal Quran pun boleh. Tapi dalam berjamaah kita tengok keadaan Mu'adz panjang dalam sholatnya. Jika ada orang tua yang dia tak larat berdiri atau orang ada hajat yang tidak sabar dengan terlalu panjangnya bacaan Mu'adz, maka dia lapor kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam tentang perbuatan Mu'adz. Kata baginda Rasulullah, "Afattanun anta ya Mu'adz, kau akan menimbulkan fitnah wahai Mu'adz. Kalau kamu sholat, falyukhaffif, ringankan bacaan, karena di belakang kamu ada orang tua, ada orang sakit, ada orang sibuk, ada orang ada hajat, karena diperhati keadaan mereka." Ini teguran Rasulullah SAW. Afattanun anta ya Mu'adz,
akan menimbulkan fitnah. Dan maksudnya adalah perbuatan kamu wahai Mu'adz dalam memanjangkan bacaan walaupun itu menurut kamu betul, tapi akan menyebabkan orang lain tak datang sholat berjamaah. Kalau tak datang sholat berjamaah, mereka kehilangan fadilah berjamaah. Dengan begitu masjid tidak marah. Dengan begitu orang tak datang ke masjid disebabkan oleh karena iman yang tidak kotor dengan keadaan mampu. Maka ditegur oleh Nabi SAW, teguran keras itu bukanlah bertanda Nabi murka kepada Mu'adz. Tidak. Bagaimana akan murka kepada Mu'adz sementara Nabi mengatakan ya Mu'adz ini muhibbuk. Fala tad'anna fi duburi salati an taqul Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Hai Mu'adz, aku sangat diam kepada engkau. Justru saya kepada orang itu bahagian daripada rahmat juga. Rahmat pada orang kalau salah tegur. Teguran yang keras tak apa. Bukan teguran tanda murka dan tak sayang. Tidak. Kalau teguran tanda tak sayang, kenapa Nabi tegur Mu'adz dengan teguran yang keras? Sementara Nabi mengatakan Mu'adz aku sayang pada engkau. Tapi salah kena tegur. Sayang tak berubah. Justru tanda sayang itu adalah kalau salah ditegur, kalau betul disokong, itu bahagian daripada tanda rahmat kepada orang. Dalam hadis ini ditegur atau diingatkan oleh Rasulullah, kalau salah seorang kamu jadi imam, maka dalam menghadiri kepada di belakang, maka ingatkanlah kami di belakang kamu ada orang lemah, dan orang tidak mampu berdiri lama, atau orang sakit atau orang tua. Tapi kalau kamu sholat bersendirian, maka panjangkanlah sujud kamu. Permasalahannya adalah kalau orang sholat bersendirian, ada istilah seperti berdoa. Kalau sholat berjamaah nanti justru ketika sendiri itu baca surat yang panjang karena ini lebih menghayati dalam bacaan Al-Quran. Dan satu hari pagi Rasulullah SAW, kemudian terdengar suara tangisan bayi. Maka dipercepat sholatnya oleh Nabi SAW lebih cepat daripada biasanya. Selesai daripada sholat, katanya sebentar tadi aku ingin baca surat yang agak panjang sedikit, tapi mendengar suara tangisan bayi, aku bercepat karena khawatir perasaan si ibu itu yang risau. Itu juga belas kasihan yang ditunjuk oleh Rasulullah SAW. Satu hari beliau sholat, kemudian beliau sujud. Ketika sujud, Hasan naik di belakangnya, sekecil banget. Subhanallah, rumahnya itu hanya tinggal buka tirai saja masuk ke rumah syekh. Sehingga itu hari Hasan main buka tirai nampak di sujud. Sudah terbiasa di rumah itu kalau Nabi sambil melangkah dinaiki, ini nampak Nabi sujud macam keadaan di rumah, pun naik juga di atas. Tak turun Hasan daripada atas, Nabi tak bangkit daripada sujud. Sallallahu alaihi wasallam. Sampai sahabat yang sujudlah mungkin, jangan-jangan Nabi meninggal dunia ini. Pasal lapor sangat. Sebagai kalau mereka angkat kepala, mereka mau ada Nabi still sujud, tak beranjak daripada sujudnya. Sampailah Hasan turun daripada tubuh badan beliau, barulah turun daripada sujud dan katanya, kamu tadi pikir sesuatu terjadi kepada aku loh? Katanya betul Rasulullah. Katanya tadi cucuku Hasan di belakang dan aku tak tega untuk mengganggu keserokongan dia berada di atas Tuhan dalam sholat jadi panjangkan dapur biar yang lain pun rasa juga sujud lama. Tapi yang tunjuk betapa rahmat beliau tunjuk kepada anak-anak sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Lima betul ini ada meriwayatkan kalau sudah musim korma itu sudah mulai berbuah korma itu masak, sahabat akan datang mengambil beberapa biji korma dibawa kepada Rasulullah SAW. Buah korma dibawa kepada Rasulullah SAW ini mengambil berkat karena baru masak. Maka korma itu pertama diberi oleh Nabi kepada anak kecil. Oleh sebab demikian memberikan
memberikan perhatian kepada anak kecil bahagian daripada rahmat. Menegur kepada mereka bahagian daripada rahmat. Mendidik kepada mereka bahagian daripada rahmat. Menghibur kepada mereka bahagian daripada rahmat. Ada saudaranya Anas bin Malik namanya Abu Umair. Namanya sebenarnya bukan Abu Umair, Nabi yang diberi gelar kepadanya dengan Abu Umair. Budak masih kecil bermain dengan seekor burung namanya burung Nughair. Namanya burung Nughair. Jadi dia bermain dengan burung Nughair. Burung Nughair ini mati. Jadi adiknya Anas bin Malik gerakkan ke sini tak bergerak, gerakkan ke sini tak bergerak. Dia sudah biasa bermain dengan burung Nughair. Maka dia pun sedih itu sama adiknya Anas bin Malik. Maka kesedihan itu dilihat oleh Rasulullah SAW. Nabi tidak kecil itu, tapi itu diperhati oleh Nabi SAW. Pokok dengan anak-anak kecil apalagi dengan keadaan orang lain. Oleh sebab itu dalam sekali kita pandang nenek kepada anak. Sesungguhnya Rasulullah menghibur kepada anak-anak yang susah, sedih. Kata baginda Rasulullah, ya Abu Umair, ma fa'ala Nughair. Hai Abu Umair, apa dah berlaku dengan burung Nughair? Katanya. Hadis ini, tahu hadis ini diambil kesimpulan oleh Imam Syafi'i dalam satu malam ketika berziarah ke rumahnya Imam Ahmad bin Hanbal. Imam Syafi'i ziarah ke rumah Imam Ahmad bin Hanbal. Anaknya Imam Ahmad bin Hanbal komplain kepada ayahnya Imam Ahmad bin Hanbal. Wahai ayahku, engkau berpuji Syafi'i. Tapi ini Syafi'i dulu di rumah kita. Semalaman, aku tak nampak dia bangun malam dia boleh. Di malam itu Imam Syafi'i di rumah Ahmad bin Hanbal disediakan air untuk berwudu supaya tak keluar. Pagi subuh air itu tak berkurang, tak dipakai lah. Ini mana dia Imam tak boleh malam kan? Sementara Imam Ahmad selalu puji-puji Imam Syafi'i sampai mengatakan kepada anaknya, Syafi'i dibagi umat umpama matahari bagi bumi atau umpama kesehatan bagi tubuh badan. Mana boleh terlepas salah satu daripada keduanya? Bumi tak boleh lepas daripada matahari, badan tak boleh lepas daripada sehat. Macam itu juga orang itu dengan Syafi'i tak boleh lepas daripada ilmunya Imam Syafi'i, kata Imam Ahmad bin Hanbal. Tapi anaknya yang kita akan cerita. Kata Imam Ahmad bin Hanbal, nanti tanya sama dia, awalnya tak tahu. Katanya mengatakan kepada Imam Syafi'i, kenapa waktu itu semalaman tidak nampak bangun malam, subuh pun tidak wudu. Saya sholat pakai wudu ke? Wudunya isya itu bekas sampai subuh. Bagaimana wudu kamu subuh kalau tidur? Kita tidur sebagaimana hanya duduk boleh, duduk berjamaah selalu itu. Kalau apa yang berlaku? Aku pikir sepanjang malam kata Imam Syafi'i tentang hadis Rasulullah, ya Abu Umair ma fa'ala Nughair, dan aku keluarkan daripada hadis ini istintah hukum 50 hukum daripada 2 kalimat. Ya Abu Umair ma fa'ala Nughair. Yang mulainya dari ilmu. Yang mulai bukan hanya sholat. Orang mengaji yang mulai, orang berzikir yang mulai, orang mutalaah yang mulai, orang bertafakur juga yang mulai. Yang mulainya itu Syafi'i, manfaatnya kembali kita sampai hari ini kita pakai. Ini ada faedah dan itu sampaikan oleh beliau. Yang mulai sholat yang betul baik juga, tapi manfaat kembali kepada diri sendiri. Karena Imam Syafi'i mengambil 50 masalah yang boleh dimanfaatkan
daripada hadis Rasulullah, ya Aba Umair man fa'alan nughar. Itu hadis muncul Nabi menghibur anak kecil yang sedih ketika bermain dengan burung wain dan sudah. Kita sekarang hari-hari nampak anak kecil yang nangis kehilangan dia warna biru yang mainan pecah ke mengganti lagi di dalam, tapi nak mengambil berat perasaan sedihnya itu, yang itu kita perlu tunjukkan sebagai belas kasihan seperti Rasulullah SAW juga menyampaikan. الحديث 230 وعن عائشة رضي الله عنها قالت إن كان رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يدع العمل وهو يحب أن يعمل به خشية أن يعمل به الناس فيفرض عليه متفق عليه. Dari Aisyah radhiyallahu anha katanya, sesungguhnya Rasulullah SAW itu niscaya meninggalkan tidak melakukan suatu amalan, sedangkan beliau amat suka mengerjakan amalan itu dan tinggalkannya tadi adalah kerana takut kalau orang-orang akan mengamalkan itu sehingga akan menyebabkan diwajibkan dia amalan tersebut atas mereka. Sallallahu alaihi wasallam. Kalau di antara belas kasihan dan rahmatnya Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam kepada umatnya, tidak memberatkan umatnya dalam hukum yang diterima oleh beliau dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salah satu yang menarik daripada sifat Rasulullah yang diceritakan oleh Allah dalam Al-Quran adalah Azizun alaihi ma anittum. Nabi itu punya sifat Azizun alaihi ma anittum. Apa Azizun alaihi ma anittum? Nabi itu merasa susah dan berat bila ada hukum hakam yang memberatkan kepada umatnya, bila ada musibah yang menimpa kepada umatnya. Beliau yang susah, walaupun beliau seronok dengan hukum, dengan ibadah, bagi Rasulullah untuk beribadah adalah menjadi satu kenikmatan, sehingga bila ingin sholat katanya oleh Nabi Hayya Bilal, Bilal mengatakan seruan yang aku boleh nyaman dan selesa. Momen yang paling selesa bagi Nabi kalau dalam sholat. Sehingga seperti Aisyah meriwayatkan, Nabi ini kalau bangun malam katanya dilakukan sholatnya itu dalam keadaan berdiri, sehingga usia Nabi ketika sudah mulai lanjut, maka Nabi kebanyakan masanya sholat malam dalam keadaan duduk. Cuma kata Siti Aisyah, Nabi kalau sholat malam dalam keadaan duduk, yakni membaca Fatihah dalam keadaan duduk dan baca surat panjang, surat Al-Fatihah. Bila bacaan surat itu berbaki 30 atau 40 ayat, nanti baru berdiri. Disempurnakanlah baki surat yang 30 atau 40 ayat dalam keadaan berdiri. Jadi yang dibaca dalam keadaan duduk berapa banyak? Kalau 30 ayat berdiri, yang baca dulu dan ditanya berapa banyak? Berarti dari Rasulullah SAW, nanti kalau baca ayat itu barangkali tidak laju macam itu, dibaca satu-satu. Yang bermakna yang dibaca dalam duduk jauh banyak berbandingkan yang dibaca dalam keadaan Sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Itu tempat yang Nabi paling seronok dan bermunajat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam salat. Sehingga Siti Aisyah meriwayatkan, katanya, ya Rasulullah, engkau sholat sampai membengkak bumbu lali engkau yang ada dalamnya atau menutup mata kakinya. Allah sudah ampunkan hukumnya dosa terdahulu yang akan datang, tapi engkau sholat masih sedemikian. Kata baginda Rasulullah, apabila aku abdan syakura, bukankah sepatutnya aku menjadi hamba yang bersyukur? Kata baginda Rasulullah,
berdiri sholat lama, walaupun sampai membengkak, keseronokan dalam sholat itu mengalahkan sakitnya bengkaknya buku lari. Bagaimana? Jika hari ini kalau sholat tarawih kan sebelah sana itu sudah terjadi ke bawah. Walau sudah terbawa ke bawah. Ada sholat tarawih tujuh untuk paling ramai ekspres punya sholat Allahu A'lam. Ikut hukum apa itu sholat 20 rakaat 7 menit itu? Dapat yang jelas, wala suratnya jelas, wala hukumnya betul, wala sunnahnya betul. Yang penting 20 rakaat. Dan ini dong. Baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam terkadang meninggalkan apa yang beliau selalu melakukan pada ibadah semata-mata bukan oleh karena tak kuat, tetapi tak mampu menyusahkan umatnya. Salah satunya peristiwa sholat tarawih. Sholat tarawih sejarahnya Nabi malam pertama Ramadan sholat, beberapa sahabat ikut. Malam kedua Nabi sholat lebih ramai daripada malam sebelumnya. Malam ketiga full masjid. Malam keempat Nabi tak keluar. Sahabat sudah melimpah, tak keluar. Sahabat berteriak, "As-salat, ya Rasulullah, as-salat." Nabi tak keluar sampai sahabat masing-masing bersuara. Baik, subuh baru Nabi beritahu, "Aku mendengar dan aku tahu keadaan kamu semalam. Aku sengaja tak keluar, khawatir kalau aku lakukan selalu, khawatir Allah wajibkan ke salat tarawih dan kamu tak mampu melakukan." Sekarang saja pun 20 minta diskon 11. Kalau diwajibkan lagi 20 rakaat kosong masjid. Dan ditinggalkan oleh Rasulullah. Dan sampai akhir hayat Nabi SAW, setiap Ramadan Nabi Ta'ala keluar untuk melakukan sholat semata. Tapi bukan bermakna Nabi tak sholatnya, tapi itu bermakna jahatannya. Tak keluar mengimamkan sholat. Itu yang dilakukan oleh Nabi karena khawatir diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada umatnya dan tidak mampu umat itu melakukan lagi sholat di bulan Ramadan Al-Mubarak dan dihidupkan kembali oleh Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu dengan dijadikan sholat berjamaah di belakang satu imam. Di zaman Sayyidina Abu Bakar Siddiq masih orang sholat tarawih tapi asin-asin di sana berpecah-pecah. Lalu Sayyidina Umar ketika melihat keadaan seperti itu, Sayyidina Umar ambil keputusan tak boleh kita sholat satu imam semua ikut. Maka diperintahkan Ubay Ibn Ka'ab untuk menjadi imam. Maka sholatlah kaum muslimin di belakang satu imam atau sholat tarawih, dan dari situlah berterusan sampai ke zaman kita sekarang ini. Oleh sebab itu kata Sayyidina Ali bin Abi Thalib ketika melihat kaum muslimin sholat tarawih di belakang satu imam, beliau mengatakan semoga Allah memberikan cahaya pada kubur Umar, karena Umar sudah menjadi sebab masjid-masjid dan rumah Allah bercahaya dengan sholat. Isra'awal sana apa kata mereka sengaja berdoa. Ada sholat tarawih Nabi hanya keluar dalam 3 hari di depan mengaku. Sebab khawatir diwajibkan kepada orang yang lama. Hadis yang cukup masyhur dalam Sahih Bukhari. Nabi Isra Mi'raj. Dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala mendapat fardu salat berapa? 50. 50 turun kepada Nabi Musa. Katanya apa yang Allah wajibkan kepada Allah beritahu kepada kamu wajibkan salat 50 kali dalam sehari. Katanya umat kamu tak akan mampu. Aku sudah berhadapan dengan Bani Israel pengalaman
Di sini kita belajar dari pengalaman orang lain. Nabi Muhammad mengambil hikmah pengajaran pengalaman daripada Nabi Musa alaihissalam. Katanya umat kamu tak akan mampu, maka Nabi balik pada Allah Subhanahu wa taala minta untuk dikurangkan. Untuk siapa Nabi minta dikurangkan? Ya untuk umatnya. Sampailah daripada 50 menjadi 5. Itu zaman kita sekarang tentang orang tak ambil berapa salat 5 waktu. Kalau 50 bagaimana? Setiap 1 jam setengah kita sholat. Itu pun 50 dikurangkan 5, Allah bagi pahala 50. Pahalanya tak kurang. Sholatnya kurang daripada 55. Dan mentahkan orang Islam urwatan awwaluhunna al-hukmu wa akhiruhunna as-salam akan terlepas dikatakan Islam ini satu demi satu. Pertama sistem pemerintahan, yang terakhir adalah sholat. Kayak kita berada di zaman orang yang meninggalkan sholat bahagian daripada pilar Islam yang penting. Yang terakhir sekali adalah masalah sholat yang belum banyak diabaikan oleh orang Islam sendiri dengan 1001 alasan. Kerja ke lewat ke tenaga qada. Ada sebab tertentu kain najis bawa pergi kerja kain mereka. Tak ada air, tayamum. Jauh daripada masjid, cari mana-mana corner di pejabat, dari manakah sholat situ. Tak ada istilah untuk tidak boleh sholat. Di mana saja kita boleh sholat. Dan itu khusus yang diberikan kepada umat ini. Di mana saja waktu sholat masuk, kamu boleh sholat di mana saja. Awwalu ma yuhasabu alaihi al-'abdu as-shalah. Pertama akan dihisab oleh Allah nanti di hari kiamat pada hamba sholatnya dulu. Kalau sholatnya lepas, yang lain boleh lepas. Kalau sholatnya tak lepas, yang lain tak akan lepas. Oleh sebab itu, bagaimana rumah tangga akan hidup harmoni kalau menjalankan tak sholat? Bagaimana rezeki akan berkat kalau orang mencari rezeki tak sholat? Minta rezekinya dari Allah Subhanahu wa taala. Kalau sakit minta kepada Allah Taala. Yang diperintahkan oleh Allah pada sholat tak dibuat. Wailah kalau sudah sakit dia sholat. Wailah kalau dia tidak dapat kerja, kita yang boleh kesempatan. Tak berniaga dengan Allah Subhanahu wa taala. Lakukan sholat 5 waktu sebagai hak yang wajib ditunaikan, Allah akan tunaikan apa itu. Itu katanya Nabi ini terkadang meninggalkan satu amalan walaupun Nabi suka untuk beramal, tetapi meninggalkannya sebagai belas kasihan kepada umatnya untuk tidak mencelakakan. Berapa? الحديث 231 وعنها رضي الله عنها قالت نهاه النبي صلى الله عليه وسلم عن الوصال رحمة له وقال إنك تواصل قال إني لست كهيئتكم إني أبيت يطعمني ربي ويسقيني متفق عليه ومعناه يجعل في قوة من أكل وشرب. Dari Aisyah radhiyallahu anha juga katanya Nabi sallallahu alaihi wasallam melarang para sahabat melakukan puasa wisal, tidak berbuka dalam malam hari puasa, sehingga 2 hari puasa dijadikan satu dan terus berpuasa saja. Larangan ini adalah kerana belas kasihan kepada mereka. Para sahabat bertanya, sesungguhnya Tuhan sendiri suka berpuasa wisal. Beliau sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya saya ini tidaklah seperti keadaanmu semua, kerana sesungguhnya saya ini makan serta minum oleh Tuhan. Tafakkan. Artinya ialah saya itu diberi kekuatan seperti orang yang makan dan minum. Nah, hadis ini berbicara tentang hukum puasa yang namanya wisal. Puasa wisal orang berpuasa tapi tak bersambung terus. Ini dilarang.
Larangan puasa wisal ada dua pendapat, antara mengatakan haram bagi orang lain, ada mengatakan makruh. Sebab ada beberapa sahabat yang juga melakukan. Melihat larangan itu adalah makruh dan hanya kepada dan bolehnya hanya kepada orang-orang tertentu. Jumhur mengatakan hukumnya adalah haram berpuasa wisal, terus berpuasa dan tidak berbuka karena dia mengeluarkan kepada tubuh badan seseorang. Di sini kita dalam melakukan ibadah dilarang ibadah yang disebab kemudaratan pada diri sendiri. Ada sahabat Nabi datang kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, saya ingin berpuasa. Nabi puasa sebulan 3 hari atau 3 kali. Katanya saya mampu lebih dari itu. Katanya berpuasa agak habis Senin dan Kamis. Katanya saya mampu lebih daripada itu. Kata berpuasa sehari dan berbuka 1 hari. Puasanya lebih jauh dan tak ada yang baik daripada itu. Maka lelaki itu puasa terus. Apa yang tahu berikutnya juga dengan Rasulullah SAW. Katanya ya Rasulullah, Nabi tengok kepada dia tak tahu. Dan Rasulullah bertanya kepada aku bertanya kepada engkau dahulu tentang puasa. Terkejut Nabi nampak badan yang lurus. Katanya aku dari diri kepada engkau. Aku berpuasa terus. Kata lelaki itu mengatakan, andailah aku dengar nasihat Rasulullah, disebabkan lelaki itu sudah masuk usia tua sebelum waktu. Umurnya muda, badannya lemah pada orang tua. Apa sebab? Memaksakan diri dalam beribadah lebih dari kemampuan. Dalam ibadah, kita bukan diperintah beribadah dengan memutarkan kepada diri, tapi ibadah yang menjaga kesehatan tubuh badan kita. Mengenai orang mau bangun malam, tidur malam. Nah, berpuasa karena berbuka. Tidak boleh karena gara-gara ibadah mengabaikan hak tubuh badan untuk rehat. Badan kamu ada hak, keluarga kamu ada hak, anak kamu ada hak. Gunakanlah masing-masing akan haknya, kata Nabi Muhammad SAW. Beribadah dengan kesederhanaan ini adalah dituntut dalam syariat dan dilarang kita berhulu. Hulu itu berlebihan dalam beribadah. Berlebihan dalam beribadah. Ada satu hari Nabi nampak Siti Zainab meletakkan macam kain antara dua tiang atau macam pemanggang antara dua tiang. Katanya ini pemanggangan itu apa? Katanya ini Siti Zainab kalau bangun malam dia akan bersandar berdiri. Jadi tak lama dia berdiri tapi bersandar, memaksakan diri untuk berdiri. Ketika Rasul lepaskan, kalau tak mau berdiri dulu, tidak boleh memaksakan diri dalam beribadah. Beribadahlah yang tidak mendatangkan kemudaratan kepada tubuh badan. Ada seorang beritahu, saya akan datang ke rumah istri Nabi dan bertanya tentang ibadah Nabi. Masa tengok ibadah Nabi luar biasa. Apalah aku punya ibadah dibanding ibadah Nabi. Aku nak tiru Nabi. Kata 3 orang itu. Katanya bagaimana nak tiru Nabi? Aku nak bangun malam tak mau tidur. Sepanjang malam aku akan boleh. Dan satu lagi pula mengatakan aku akan berpuasa dan tak akan berbuka. Nak puasa terus. Dan satu lagi pula aku tak nak kahwin. Untuk menghabiskan waktu hanya beribadah saja. Ini kalau diganggu pula istri. Maka dia pun berazam untuk ibadah yang satu azam ibadah dengan boleh tak tidur, yang satu azam ibadah puasa tak berbuka, yang satu azam ibadah tak mahu berkahwin. Nabi tegur marah kepada mereka. Buat ibadah di melawan. Iya, cara ibadah tak betul. Katanya saya lebih bertakwa daripada kamu. Saya bangun malam, saya tidur malam. Saya berpuasa, saya berbuka.
Saya pun berkahwin. Saya lebih baik daripada kamu, tak apa dengan kamu. Faman raghiba an sunnati falaysa minni. Orang yang berpaling daripada cara aku beribadah, dia bukan golongan aku. Jadi pastikan kalau kita beribadah bukan hanya punya semangat. Kita ada duit, nak bersedekah, saya akan habiskan sedekah saya. Ambil balik rumah, ambil keran, bagi sedekah wakaf. Istrinya dulu mana? Anaknya nak apa? Nak bersedekah silakan, tapi jangan sampai memperolehkan keluarga. Jangan sampai sedekah merugikan keluarga. Jangan sampai bersedekah menyebabkan kita sedekah semua. Awak makan apa? Esok saya minta pada orang. Bukan sedekah yang baik seperti itu. Nah, bersedekah lebihan daripada kita punya harta. Yasaluna kama la yunfiqun qul al-afwan. Mereka bertanya kepada Rasulullah Muhammad, apa yang disedekahkan? Katanya yang lebih daripada harta. Untuk diri sendiri tidak perlukan, untuk keluarga tidak perlukan, lebihnya silahkan. Apa sedekah berapa pun aku sedekahkan, aku kurang sedekah untuk keikhlasan. Tapi jangan sampai sedekah mengabaikan keluarga atau sedekah mengabaikan kepada diri sendiri dengan meminta-minta kepada orang. Dan itu ada berkenaan dengan berpuasa yang dilakukan oleh Rasulullah. Katanya bagaimana dengan sombong Musa? Katanya puasa bahwa ia berdosa. Dan tidak boleh. Tapi katanya kau buat juga wahai Rasulullah. Kata sahabat itu, saya tak sama dengan kamu. Kata baginda Rasulullah SAW, Yurki menurut diwesni. Saya kalau di waktu malam diberi kekuatan oleh Allah, seakan-akan saya makan dan saya minum. Walaupun tak ada yang makan, tak ada yang minum. Dan itu keistimewaan yang ada pada Rasulullah yang tak ada pada manusia yang lain. Jadi kalau saya tak sama dengan kamu, jangan ikut cara saya. Ada seorang itu seorang sahabat Nabi SAW nampak Nabi sholat di waktu malam dan aku nak ikut dengan padahal Nabi sudah larang dan ikut dipaksa juga nak ikut tak ikut arahan Nabi berdiri lebih lama daripada kebiasaan sengaja nak hukum kepada orang itu yang beritahu yang ikut masih ikut juga itu sahabat dan kita kaki beberapa kali dan sampailah selesai bukan oleh kerana kasihan aku akan dimakan lagi supaya kau belajar daripada apa yang itu oleh Nabi dengan dilanggar. Bila diberitahu Nabi jangan ikut karena posisinya tidak sama antara Rasulullah dan selain Rasulullah SAW. Kalau الحديث 232 وعن أبي قتادة الحارث بن ربعي رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إني لا أقوم إلى الصلاة وأريد أن أطول فيها فاسمعوا بكاء الصبي فتجوزوا في صلاتي كراهية أن أشق على أمي رواه البخاري. Dari Abu Qatadah yaitu Al-Harits bin Rib'i radhiyallahu anhu katanya Rasulullah SAW bersabda, sesungguhnya saya berdiri untuk bersembahyang dan saya bermaksud hendak memperpanjangkannya. Kemudian saya mendengar tangisnya seorang anak kecil, lalu saya mengingatkan solatku itu kerana saya tidak suka membuat kesukaan kepada ibu. Riwayat Bukhari. Ini tadi saya sudah jelaskannya. الحديث 233 وعن جندب بن عبد الله رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من صلى صلاة الصبح فهو في ذمة الله فلا يطلبنكم الله من ذمته بشيء فإنه من يطلبه من ذمته بشيء يدركه ثم يكبه على وجهه في نار جهنم رواه مسلم. Dari Jundub bin Abdullah radhiyallahu anhu katanya Rasulullah SAW bersabda, barang siapa yang bersembahyang subuh maka ia adalah dalam takdirkan Allah, maka itu janganlah sampai Allah itu menuntut padamu semua dengan sesuatu dari tabungannya. Maksudnya
jangan sampai mengerjakan kemaksiatan, jangan sampai meninggalkan salat subuh, juga salat-salat fardu yang lain. Apalagi kalau ditambah dengan mengerjakan berbagai kemungkaran, kemaksiatan dan lain-lain. Sebab kalau demikian, maka diamlah ikatan janji untuk memberikan keamanan dan lain-lain antara engkau dengan Tuhanmu itu. Sebab sesungguhnya barang siapa yang dituntut oleh Allah dari sesuatu tabungannya, tentu akan dicapainya, yakni tidak mungkin terlepas. Kemudian Allah akan melemparkannya atas mukanya dalam neraka jahanam. Nah, ada solat yang orang kalau melakukannya dia berada dalam security Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang berada dalam penjagaan Allah Subhanahu. Siapa dia? Orang yang dia sholat subuh. Katanya masalah sunnah kalau begitu, orang yang sholat subuh yang berada dalam jagaan Allah, dalam lindungan Allah. Sehingga orang yang dia sholat subuh, hati-hati jangan sampai orang mengganggu orang itu karena dia sedang berada dalam jagaan perlindungan Allah Ta'ala. Dahulu ada seorang penguasa yang kejam namanya Hajjaj bin Yusuf. Dikenal dengan orang itu, dia kejamannya sampai membunuh orang. Kalau dia ingin membunuh kepada orang yang dipenjarakan, ditanya dulu, kamu pagi tadi sholat subuh berjamaah atau tidak? Kalau tak sholat berjamaah, tunaikan terus tidak. Kalau dia sholat subuh berjamaah, dia takut. Khawatir orang ini yang sedang berada dalam perlindungan Allah secara khusus, katanya aku khawatir dalam menerobos orang yang berada dalam perlindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, walaupun dia agamanya pun juga pernah bekerja juga, cuma orang seperti Hajjaj pun juga menghargai kepada orang yang bersubuh berjamaah. Yang katanya orang yang sholat subuh dia berada dalam penjagaan Allah. Janganlah sampai Allah mencari orang yang berada dalam penjagaan sampai sholat subuh. Mana orang ada lebih secure daripada orang yang dijaga di dunia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padahal dikatakan barang siapa orang yang sholat isya berjamaah, maka dia berada seakan-akan bangun separuh malam. Sholat subuh berjamaah, maka seakan-akan dia bangun sepanjang malam. Ada anjuran untuk menjaga dua sholat yang penting sekali. Sholat isya berjamaah, alhamdulillah hari ini kita selesai sholat berjamaah. Tinggal subuhnya nanti pun jangan terlepas daripada sholatul jamaah, supaya kita punya hidup malam termasuk daripada golongan orang yang qiyamul lail. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan kita orang yang menjaga sholat 5 waktu dan tepat pada waktunya, dan dilakukan sholat 5 waktu itu dalam keadaan berjamaah, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala menanamkan dalam hati kita rahmat dan belas kasihan kepada semua makhluknya Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk mendapat rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang rahmat kalau diberi oleh Allah kepada kita senang di dunia, kita senang dengan keluarga, kita senang dengan pekerjaan, kita senang walaupun jalan raya, kita bahagia walaupun ujian, kita senang walaupun berhadapan dengan 1001 masalah, sebab berada dalam rahmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu baru dunia, rahmat yang paling besar diberikan Allah di bangsa, dengan nikmat yang diberikan oleh Allah dengan nikmat kubur. Semoga kita termasuk daripada golongan tersebut. Ada di akhirat yang tanya 99 rahmat yang menunggu untuk diberi oleh Allah kepada orang yang surga. Mudah-mudahan kita termasuk daripada golongan orang yang mendapatkan rahmat di dunia, di barzakh dan juga di akhirat. Amin Allahumma amin. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Semoga Allah berkati pihak masjid Darul Naim. Semoga berkati Allah pengurusinya, ibadat pengurusinya, imamnya, dan seluruh ahli dan kuasanya dijadikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sementara kita berada di masjid Darul Naim pada An-Naim, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala kasih nikmat kepada kita. Amin ya rabbal alamin. Untuk kita masuk ke surga Darul
آمين آمين اللهم آمين. بسر الفاتحة إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقنا وفقه أهلنا وقرابتنا في ديننا معاذ كل أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما تقتضي قولا وفعلا كرما، واسقي كل حلال دائما، واغفر لنا يا علماء نحضر الخير ونكفى كل شر. ربنا واصرف لنا كل الشؤون وبر منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل ان تاتينا رسل المنون، واغفر واستر انت اكرم من ستر. وصلاه الله تغشى المصطفى من الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس شفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الكرام. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضا، ولا تولنا وليا سوى، ولا تجعلنا ممن خالف امرك وعصى. وحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا وأننا أسرفنا على لظى أشرفنا، فتب علينا توبة واغسل لكل حوبة، واستر لنا العورات وآمن الروعات، واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والآل والإخوان وسائر الخلان، وكل ذي محبة أو جهة أو صحبة، والمسلمين أجمعين رب فاسمع فضلا وجودا منا لا باكتساب منا، بالمصطفى الرسول نحظى بكل سول، بالمصطفى الرسول نحظى بكل سول، بالمصطفى الرسول نحظى بكل سول. صلى وسلم ربي عليه عند العبد وآله والصحب عداد قش السحب، والعبد للإله في البر والتناهي.